Hai, nisoenggipa sakantikon ia gitalgipa blog video-na na·songko rimchaksoa. Da·alo ia na·songna mesokatna am·enggipa jakkepni agana. Ia jakkepko na·simangna mesokatna gita am·enga. Ian tariengaha. Imin da·o mesokatgen. Jakkep tarienga, jakkep tarichaenga chingade. Christmas advance. Jakkep. Iakon jakkep ine agana. Ua maiba, pinming, maiming? Mithaimo? Ul mithaiming taria. Ia mineralko taria. Mamung mix ong·jakonba mineral nagri. Ia pura bilginchi ga·giparangko musi galna nanga. Ong·jaode iarang donggenchimode tarina suk ong·ja. Name dake chamoschi dal·atna nanga. Aro uko taptapna nanga. Uko an·pilatbo, an·pilemna uno kosako gur mithai spoon baksa on·gipako uno donatna nanga. Chamos gni gittamrang dake. Uko de·matbo aro changsate de·matbo. Imina minitsa minitni donemina ukode ra·doatna man·aia mo, donatna gita man·ajok. Changchak paknikon ia pura ginchi dakgipako musi galna nanga. Ong·jaode taria ibarang maibana man·jawa. Iako name dakemina tarimina taptape donna nanga aro. Na·simangba changpaigen ine anga chanchia. Changaigen. Mandeni jak maina changjawa. Na·simang namnikgenchimode ia video-ko like aro share ka·atpachina aro na·simang gital mande ong·genchimode subscribe ka·e donangpachina, maidakode angni gital video-ko ma·sina gita na·simang subscribe ka·e donangpabo. Na·simang sakantiko mol·molatna gita kusi ong·a. Da·o niangkuna man·gen. Iako tarigipade ang burian ong·a. Video nikna kacha ana, ning video-kode mesokatjawaha bisonge. Video-na namen nikna. Ian babu ong·a. Uara donggipani demechikgipa. Uara buri ong·a. Mittelamo, aignoko na·simang ma·signok ine anga chanchia. Mang sakantikon mittela, angni video-koba iano matchotna kusi ong·a. Sakantikon bye bye.